Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳалацәажәоит, ацәгьеи абзиеи рҿы иарбан чысхқәоу аԥсуаа жәытәан иҟарҵоз? Иарбан рольу ачыс аҟаҵараан ахацәеи аҳәсеи иааныркыло? Ацәгьеи абзиеи иртәу ачысхқәа ҳзыҟалҵоит ҳдырраҭара асас Кама Хәарааԥҳа. Аԥсуаа ртрадициатә фатәқәа рматериалтә бзазараҿы зегь реиҳа еиқәырханы иҟоу елементқәоуп. Аԥсуаа ирҷыда ҟазшьоуп ауаа рацәа еидызкыло аишәақәа. Жәынгьы-ҿангьы еиҿыркаауеит ацәгьеи абзиеи ирызку ачыс. Аԥсуаа имаҷымкәа ҳхатә ҵасқәа ҳамоуп, ачеиџьыка архиара, аиҿкаара, ауаа рыдгалара. Уажәы еиԥш ацәгьеи абзиеи рҿы уаанӡа ачыс еиларыжьуамызт, ауаҩы изхаша акәын иқәырҵоз. Ауаа дара-дара еицхыраауан, дасу илшоз ҟаиҵон. Атрадициатә аишәа ачара ҳазааҭгылозар, ачара аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы ирбо агәырӷьаратә қьабзқәа зегьы иреиҳауп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсуа чарақәа барақьаҭуп асасцәа рхыԥхьаӡара рацәала, атрадициақәа рықәныҟәарала. Ажәытә аԥсуа чара аура акәамаҵамарақәа аман, афатә ҟарҵон, аха иахмырҟьакәан. Иарбанзаалак аишәа ачараҿ иқәзар акәын агәыхәқәа зегьы ирыцку абысҭа. Ажәытәан абысҭа ананырҵоз ауаҩы ихәаԥшуан, дхаҵоу, дыԥҳәысу, дасу ирықәнаго аҿахрақәа рзанырҵон. Абысҭа аҿахра аџьыка лахьшьны ишыԥхоу ирыларгалон. Агәырӷьареишәа иатәу акәац. Аԥсуаа рцыфақәа реилазаараҿы еиҳа пату зқәырҵо, асас бзиа имҵаҵатәу ҳәа ирыԥхьаӡо акәаци акәтыжьи роуп. Еиҳараӡак асасцәа ирыдыргалон аџьмажьы, ауасажьы, ажәажьы, акәтыжь, зҳәаз еиԥш, ижәны, иӡны, иҵааны. Акәац жьыхәҭа бзиа асас иҭара иаҳа лымкаала ҳаҭырс ирыԥхьаӡоит ачара ду аҿ. Аԥсуаа ражәа иалоуп, лахь иԥшны акәац ршоит ҳәа. Аԥсуаа акәац даара иацклаԥшны идырхион, жьыхәҭа-жьыхәҭала иԥырыҟҟон, абырг имҵарҵоз ыҟан, асас дахьимҵарҵоз ыҟан, аиҵбы имҵарҵоз ыҟан. Акәац ажәытәан ишыҟарҵоз еиԥш еиҿырхуам, ус баша аиха инықәҵаны ажьыхәҭақәа зегь еиԥшны иԥырыҟҟоит. Зегь реиҳа пату зқәу ажьыхәҭақәа ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥылгды, нас ажәшәаҟьа. Аиҳабы, аԥшәма, ахыбжа имҵарҵон. Аԥсуаа ркрыфаратә системаҿы аҭыԥ ҷыда ааныркылоит арыжәтәқәа. Аԥсуа итәы аҩоуп. Ҩыда аԥсуа ишәа ԥшӡахаӡом, абзиара иатәыз, ацәгьара иатәыз. Анхацәа ацәгьеи абзиеи раан рнапала иҟарҵоз изырԥшӡаша аҩы еснагь иҵәахны ирыман. Ԥсыуа ҵасла ауаткала аныҳәара ҵасым. Ауаткала ауаҩы дуныҳәар, игәы иалсуан ажәытәан, ныҳәагас иҟоу аҩоуп, уаҳа акгьы. Изыхныҳәозгьы аҩы еиқәаҵәа акәын. Ажәытәан ажьаӷь уатка рацәак ирзымдыруазҭгьы, иахьа ӷәӷәала ирылаҵәаны иҟоуп аԥсуаа. Абысҭеи акәаци рнаҩс иқәырҵон ачашә. Ачашә ԥлакьла мамзаргьы акацхырла ирӡуан, иара убас ачаҳаршәқәа, акаканлых, арашы акыр ахархәара аман. Ашхарҵәы аалыҵқәа рҟынтә ашә мацара акәын ачареишәахь инаргоз. Аҵаара иатәу, аҳәаса жәны, агәаӷьқәа алыршәшәаны, аџьыкеи ахылеи аҭаны иҟарҵоит аҵәыҵәыра. Аха амыхаақәа рахьтә аџьынџьыхәеи алаҳарҩеи ақалмышь анықәырҵозгьы ыҟан. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз зегьы ауаҩы иифаша, ихадоу ачыс акәны иԥхьаӡан ажәытәан, аха ишааиуаз аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа афатә рацәа культхеит. Ҳаамҭазтәи аишәа ачара ҵысх шада зегь ықәуп. Афатә культ ҳтәеит, уи хәыҷык абри акультура иатәӡам. Акультура, шәымбои, акультура иахьа ианаҳҳәа, иарбан акультура ҳзышьҭоу? Ҳара ҳаԥсуа культура, атрадициатә культура иатәӡам. Иахьатәи аԥсуаа ҳкультура шԥашьақәгылоу? Абри мраҭашәарахьынтәи аурысқәа ирылсны иаауа акультуреи ҳара ҳкультуреи еилалеит. Ҳара ҳкультура аҵахара иаҿуп. Избанзар, ихьанҭоуп, ашьҭыхра цәгьоуп. Ани нахьхьи мраҭашәарантәи иаауа аурыс культура уи иаҳа ашьҭыхра мариоуп. Убри аҟынтәи абри хәыҷы-хәыҷла убри иахьа уаҩы деилаҳаратә иҟам. Ацәгьара иазку аишәатәы ҳазааҭгылозар, аамҭа цацыԥхьаӡа акыр аԥсахрақәа аланагалеит. Уаанӡа аԥсуаа рҿы иаԥымызт аԥсреишәа биазарц. Аԥсраҿы ачыс зегь зырхио иҟазҵо агәылацәа роуп. Абысҭеи ачеи аԥсуаа зынӡа аишәа иқәырҵаӡомызт, урҭ рцынхәрас амгьал рӡуан аԥлакь ианҵаны. Уи аҩыза ача хымш анҵыра аман, итаатаӡа иаанхон. Аҵаара аҭаацәа иртәуп, насгьы ичқьахьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, убри аҟынтә агәырӷьареишәа иқәырҵом. Аҵаарақәа ираԥхьагылоуп аԥсуа ҟәыд, нас арҵәы. Аԥсыӡ цәгьахьоуп, аха аишәа иқәырҵаӡомызт, уи зтәу аҭаацәа роуп ҳәа иԥхьаӡан. Иара убас акәац рыдыргаломызт жәынгьы-ҿангьы. Ахаатәы ҳәа аҳалуа ықәырҵон. Усҟан аҟәша ацынхәрас рхы иадырхәон ажәшша аҳалуа аҟаҵаразы. Аԥсрақәа рҟны идырхио аишәа иқәзар акәын аҟәыд, ахәыл, арҵәы, ашә, аҩы, ауатка. Аԥсуаа ҳабзазараҟны ишыҟоу еиԥш, ацәгьеи абзиеи раангьы ахаҵа ус, аԥҳәыс лус ҳәа аихшара ыҟоуп. Абысҭеи ақәаци абзиеи ацәгьеи рҟны жәынгьы-ҿангьы ахаҵа итәын ианакәызаалакгьы. Абысҭа ахылаԥшра, амца арбара, амысҭхәагақәа рыла аилырхра, акәац аиҿыхра, ажәра ахаҵа ус акәын. Насгьы акәац зкуаз ус баша далырхуамызт, инапы азҟазазар акәын. Анаҩс аишәа иқәырҵоз ачысхқәа рыҟаҵара аҳәса рус акәын. Аҩы анаҳарагьы аҵак ду аман аԥсуаа рҿы. Днаҳауан хымԥада, уажә аҩы наҳара ыҟаӡам, ус инарымҵадыргыло дасу иҭарҭәоит, аха сара санахьӡаз аҩы инаҳауан аҷкәын. Аугьы ауатка аӡӷаб лакәын изнаҳауаз. Абни аҩынаҳаҩ, аҩынаҳаҩ дыҟами, ажәа ихаҭагьы нхеит. Убри иеирыӡкны дгылазар акәын. Насгьы дасу заҟа рызҭеиҭуагьы идыруазар акәын, дасу иижәхьаз, шаҟа ижәхьаз, заҟа ижәыз убырҭ зегьы идыруан. Ари даараӡа, шәасҳәап, ахәыцра ду аҭахын. Ауаҩы идыруазар акәын. Убри иеирыӡ дааԥсаны аишәа инықәиргыларгьы ҟалаӡомызт, икызар акәын. Ани, аҳәап, ауатка изнаҳауаз аӡӷаб хаҵа имцац маф. Абас хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз афатәқәеи рыжәтәқәеи зегьы иахьанӡагьы аԥсуаа ирылаҵәаны иҟоуп, рхала иҟарҵоит, ирацәангьы рхы иадырхәоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, адырраҭара «Чыс агьама» иацаҳҵоит. Ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭа ишаԥу еиԥш, аҿаҩрахьы ҳаиасит. Араҟа иахьа сасны даҳҭоуп Кама Хәырааԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Кама, акҿаҩра ус шәышԥазыҟоу? Дарбанзаалак аԥҳәыс леиԥш, акҿаҩра раԥхьаӡа иргыланы. Ус анакәха, иарбан чысхқәоу иаҳхьеи? Иахьа иҟаҳҵоит ахәажәақәа, аҳалуа ҟаҳҵоит. Ахәажәа аҟаҵара азыҳәан иаҳҭахуп ачашыла, ашыла, ашәаӡа, аџьыкхыш. Аҳалуа аҟаҵара азыҳәаны ачашыла еиҭах иаҳҭахуп, ахәша, ацха, аӡы. Ҳалагап ахәажәа акәаҳарала, избанзар ахәажәа анукәаҳалак, амажәа хәыҷык аԥсашьароуп, инҳажьуеит азыҳәаны, нас аҳалуа ҳнапы алаҳкуеит аҟаҵара. Ҳалагап нас. Ҳалаг. Уажәы нас ахәажәа амажәа ҳкәаҳарц азыҳәаны иаҳгоит ачашыла. Арҭ ачашылагьы ашылагьы хәуп. Ачашыла ҩбаҟа ҟаҳҵозар, ашылагьы еиҟараны, еиҟараны еилаҳаԥсоит. Иаҳҭоит аџьыкхыш хәыҷӡак. Нас аӡырҟәанда, хәыҷык иҟәандоу аӡы ганы амажәа ҳкәаҳауеит. Сара ишәзынасышьҭуеит. Кама, иара аԥсуа чыс шәышԥазыҟоу? Шьҭа, ункыл. Аԥсуа чыс, ну, дарбанзаалак амилаҭ иара ихатә чыс имоуп. Ҳәарада, иара ихатә чыс агьама иахьа изыхаауп, егьирсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, уара утәуп, уара удгьыл аҿы иазҳауеит, иухаҳауеит ҳәа иахьа исыԥхьаӡоит, наҟ тәымтәылагьы иааугар ауеит, ҳәарада, ачысқәа еилаҳкаауеит, ианыҟаҳҵо иаҳҭахуп, ҳәарада, аха уара утәы иахьа иузгьамоушәа сеизбоит. Напыла иҟауҵо иаҳа агьама ҽакала иҟоушәа збоит. Иара абри, нас, аԥсуаа ҳакҿаҩра беиоуп чысла. Даараӡа, аха ҳаамҭаз даараӡа. Иҟаҳамҵо ачысқәа рацәоуп. Убарҭ рҟынтә, абри иаҳцәыӡхьоу рҟынтә шәара хаҭала акыр ҟашәҵоу уажәы? Ну, уажәы нас аҩнаҭа иаҳҳәап, ажьҵаа жәытәы нас ауаџьаҟ аҿы, амцаҿы инадтәалан акәын ишырӡуаз. Убри нас уажәы ус иҟаҳҵоит ҳәа шәасҳәар, уи мцџьагоуп. Убри азыҳәан усҟан амцаҿ иуӡоз даҽа гьамак аман, даҽа хаарак аман. Нас иҟоуп, ирацәоуп аԥсуаа. Сара иҟасымҵаӡац, аха иҟалҵон санду, жәаҳҳәап, ашә рҟәыҷны, акакан кылхны иалаҵаны. Убри уажә уиаҟара иҟарҵо сымбац, ихаан убригьы. Нас еиҭах иаҳзыҟалҵоз, иаргьы ихәарҭоуп ҳәа илыԥхьаӡон, иҳалҭон, ашә анхухлак, ашәаӡ анхухлак, ахаҷа алырхуан, идыршуан. Абри андыршлак, хыхь абас ихылон, ахмыҳәҳәар ахьӡын. Абни хыхь ихылоз аахыхны, аџьыкагьы шьақаркьа хәыҷык наҭаны иаҳфон, ихаан цәгьала, аиаша шәасҳәоит, ауаҩы ицә азыҳәан иухәоит лҳәон. Ихәарҭан. Ихәарҭан. Нас гриппк агьик џьара акы анҳахьлак, ҳан абри абысҭа анақәдыргылалак, инысалак, ибзианы, ахрыӷ анысалак. Иахыхны убригьы аџьыкеи ашьақари нас агьама ырхааны ишцаз иҳалҭон, ухәда ухьуама, егьиуама, иԥхаӡа ицоит, иахәоит ҳәа. Иара ачыс аҟаҵарагьы еснагь алаф ацуп, аинтерес ду, ахҭысқәа. Убас шәаргьы шәзықәшәахьоу акы шәгәалашәозар, иаҳзеиҭашәҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы нас ачыс аҵара аԥҳәыс аҵара далагоит дышқәыԥшу. Есымша нас узыцәшәо, угәы иҭыхо, ииашан исзыҟаҵома, еиҳараӡак нас аԥсуаа абысҭа зда ԥсыхәа ҳамам, абри мпырда алаӡамкәа ишахәҭоу, ихааны исызуам абысҭа, ижәдыруеит, иара аҟаҵара мариоушәа убоит, аха агьама амазароуп, ампыр ала, убри даара сацәшәон. Анышәҳәа, шәҭаца бысҭа зеиԥшраз? Ааи, аԥхьаӡа саны аҭаца бысҭа ҳәа уажәы иацклаԥшуа сыздыруам, аха усҟан иааиуан адырҩаҽны аҭаца бысҭа афара ҳәа. Ида даараӡа ишԥаҟало ҳәа ахәыцра салагеит, аха санхәа дааин, акы бацәымшәан, аимпыр бцәалалама, акы бцәалалама, соуп иҟазҵаз, сҳәеит, уи хьаас ибымкын лҳәеит, аха исықәманшәалахеит ҳәа соуп. Ушьҭа ҳамажәа аилазаашьа сгәаԥхоит, иҟаҵоуп ҳәа абра, ушьҭа мпахьшьык нахаршәны, иԥхьаҳкып макьана. Иԥхьаҳкып, ҳалагап. Минуҭ аҭаху иара гылазар? Абри 15 минуҭ игылазар ицәгьам. Уанӡа ҳҳалуагьы ҳахьӡоит. Ҳара ҳалагап. Уажәы ҳаиасып аҳалуа аҵарахьы, ҳамажәа ԥсышьоит. Иаҳгоит ҩ-ҵәыцаки бжаки аӡы, 100 граммк ацха, иҟоуп ашьақар азымҭо, ацха иархаауеит, аха сара хәыҷык, ҳаҵәк аҟара асҭоит, ихәыҷӡак аџьыка хыш асҭоит, абри ҳаршуеит уажәы. Ари сиропҵас иҟалеит, ус? Ааи, сиропҵас иҟалеит, иҳаршуеит. Нас ачуан амца инақәҳаргылоит, ахәша ҳарӡыҭуеит аԥхьа. Нас иаҳҭоит ҩ-ҵәыцак, 200 грамм ицо аҵәца, абас ҩ-ҵәыцак ачашыла наҭаны аҷыҷра ҳалагоит. Ушьҭа ара ҳахәша ӡыҭит, иаҳҭоит ачашыла. Зны ҵәыцак аҳҭоит. Ушьҭа ирхианы иҳамаз ацхаӡы иаҳҭоит. Иаҳзаашьҭас ари, ушьҭа аҵыхәанӡа иаабышьҭуеит, ашьшьыҳәа баамшәои. Абас. Абри иҟами еиҳа имаҷны изҷыҷуа, еиҳа аԥшшәы еиқәырхо. Сара стәала аԥшшәы, ақаруа ԥшшәы амазароуп, абас. Нас амацәхә уҷыҷыр, нас агьама даҽакхоит хәыҷык. Убри азыҳәаны, убри уцәымцарц азыҳәа иаашәҭ еиҭах, иаҭахуп. Амцаҿ ицәгьоуп амала аҟаҵара. Иашоуп, амцаҿ ицәгьоуп аҟаҵара. Уажәшьҭа абри саналгалак, сара убас иасҭоит ацха ҩ-мҳаҵәк. Агьама архаауеит, афҩы лаҳа-лаҳауа иҟалоит. Ҭабуп сара. Ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа ҳауп. Ҟаԥшьӡа ҳауп, ааи, ааи. Уажәшьҭа аҳәызба ганы. Еиԥырссаны иԥышәхуеит, абас иԥысҟоит, ааи, уажәы ишәсырбоит. Абас еиҟараны. Иара аҳалуа аҟаҵашьагьы еиԥшӡам. Иаҳҳәап, абри санду ашә аҭан иҟалҵо. Ааи, уи изгәаԥхо доуп, бзиа збо дыҟоуп ашә аҭан иҟазҵо. Абри абас шәареи сареи аҵыхәтәан ҳанааилга, ашәаӡа, аилалара иазхиоу ашәаӡа арҭоит, ируеит. Иҿыԥсны иҟоу. Ааи. Нас ари аԥшӡара ҳәагьы акы аами, убри ауп уажәы абас аҵашәа, абас иҳарԥшӡоит. Кама, иара ҳалуа еиҳараӡак ианбаҟарҵо, ҷыдарас иамоу? Нас аҳалуа ари аишәа андыргылоз, аишәа чысуп, аиаша азыҳәан, нас уажәы аԥсҭазаара шоу жәдыруеит, ацәгьагьы абзиагьы наунагӡа аритәи адунеи аҿы аӡәгьы ҳақәӡам, уахьтәи наунагӡатәи адунеи даҽакуп. Убри азыҳәан аԥсуаа иацклаԥшуан аишәа, аԥсцәа рзыҳәа аишәа андыргылоз. Абри аԥсуаа аишәа иқәдыргылоз акы ауп, убри адагьы аишәа дыргылоит ҳәа сыҟамызт. Убри ауп иамоу аҵакы. Ус сара уажә иахьысгәалашәо, сандугьы абри агьама бзиа збон, ахаара бзиа збон, иаҳзаҟабҵар ауеи ҳанлаҳҳәалакгьы лцәымӷын, илҭахӡамызт. Лара нас ишылыԥхьаӡоз, ижәи иқьабзны иҳамаз абри аишәа иқәдыргылон. Ҳамажәа аԥсышьеит, ҳаиасып ахәажәақәа рыҟаҵара, сареи абара ашәԥырҟәыҷы. Ҳалагап. Закә ҳаргылахьеит? Ҳалгаанӡа ҳаӡгьышып. Сара чашыла хәыҷык сҭахуп. Абра иқәсыԥсоит. Ахәажәақәа напыла акәын ишыҟарҵоз, нас уажәы еиҵырхуагьы иаҟаӡамызт, напыла акәын зегь шыҟарҵоз. Абас уажәы, абас иаарнышәа. Еиҟара-ҟараны абра 10-ҟа цыра алҵуазар акәхап, 10, 15 цыра. Абасла ҟалҵоит. Нас абас рнапаҿы иргон, абас еиҵырхуан ашьшьыҳәа. Абас имццакӡакәа. Нас бышәԥырҟәыҷы аџьыка наҭаны иагәылаҳҵоит абас. Аџьыка ԥсасҭап хәыҷык. Убри иазхап ҳәа сыҟоуп. Ашәгьы напыла акәын ишыргоз, уи. Абас рнапаҿы, абас агәаҩара ааҟарҵон. Абас аԥхьа ирҷабон, избанзар, нас ианжәуа имыттарц. Имыттарц. Нас иганы абас ашьшьыҳәа, абас абри еиԥш аформа арҭоит. Иара абри акәакәара абзиара иаҿуп. Ааи, аныҳәагатәқәа, аӡәы кәырбан иқәиҵан, аныҳәагатәқәа раан абарҭ акәакәарқәа ҟарҵон. Акәакәар ҟазҵоз аԥҳәыс акасы шкәакәа лхаҵаны, хазы акҿыҩраҿы, аӡәгьы лааигәара дыҟамкәа, избанзар акәакәар аныҟарҵоз амыцхә ахцәажәара, амыцхә ацәажәара аҭахӡамызт. Сариа, бара ачгара быҵоуп ҳәа саҳаит, убри азыҳәан акы акәакәар ашә аламҵаӡакәа ибзыҟасҵоит. Алыԥха-гәыԥха иааиуа аныҳәа гәырӷьа баԥылалааит. Иара аныҳәа анаҳҳәа, асымшақәагьы ааигәахоит, мышқәак роуп ибжьоу, фымш роуп ибжьоу. Иара абри ишәгәалашәо, шәаныхәыҷыз, иаҳҳәап, амшаԥы шәышԥаԥылоз, ачыс еиҳарак иарбан чысу? Ачыс еиҳарак аԥсуа чыс акәын иқәдыргылоз, ирымаз аҿа-маҿагьы зегьы-зегьы, даараӡа ҳа ҳаҩнаҭа игәырӷьаны иазыԥшын абри аныҳәа. Абри аҽны сан есышықәса, есныҳәа ацкы ҟаԥшьқәа ҳзылӡахуан, аџьыба дуқәа ааҭаны, избанзар убра иалшәуаз акәтаӷьқәа ҭаҵаны, ҳашьцәа, ҳгәылацәа ҳаиҭанеиааиуа, ҳалагәырӷьо, абри аҽны даара гәырӷьара дуун ҳа ҳзыҳәан. Насгьы уажәы усҟан уажәы исгәалашәо, Акәтаӷь иаҳшәуаз зегьы аԥшьӡа иҟазар акәын. Уажәоуп уи, нас, аԥшшәы рацәа, асахьақәа анҵогьы уажәы еиҳа даҽакала ихыркәшахар, аха усҟан абри акәтаӷь аԥшьы акәын иҟаз. Ҳаамҭазы, нас, аишәа иқәырҵо рацәоуп. Ааи. Аха усҟан аԥсуа чыс Аԥсуа чыс, ахаа-мыхаақәа. Ахаа-мыхаақәа абри абакалуа ҳәа абри ҟарҵон, ашә бакалуа ҟарҵон, ус акакан гәылаҵан иҟарҵон, агьырахь нас ааԥынроуп иаҳарак иара ианақәшәо, нас амшаԥы, абри нас иҟалаз аҿа-маҿа акы ыҟазар, убригьы иҟазарц рҭахын. Ҳӡы шит ушьҭа, ҳкәакәарқәа хиоуп, ҳаԥсуа. Иоуп, нас, ушьҭа агьама ҳбаргьы ауеит. Иаҳбап, сара аҳалуа агьама збап. Ани акәажә хәыҷы. Ишәыԥшаа абра, абра иҟоуп, ааи, ааи. Ашә злам. Ицәгьам. Егьырҭ иҳахәаԥшуагьы ирфар агьама иҳарҳәап. Агәырӷьараз, аччараз еснагь аишәа дырхиалааит, ҳахәаԥшцәа, шәаргьы. Кама, иҭабуп идуӡӡан абас иԥшӡаны, ихааны иаҳзыҟашәҵаз ачысхк азы. Ааи, шәызхаҭабуазеи? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара иахьа ҳаҟан зегь реиҳа ихааны аԥсуа чыс ахьыҟарҵо аԥсуа ԥацха анасыԥаҿ. Иахьазы абри ауп, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз.